Baik, kita bersama tetamu undangan kita bersama Hafizah, pakar keuangan. Jadi, selamat pagi. Selamat pagi. Okey. Jadi, tajuk yang kita bincangkan pada hari ini mengenai dengan perbelanjaan bocor. Saya rasa kan semua kali ya pernah menghadapi perbelanjaan bocoran ni, walaupun kita disenaraikan dan juga sebagainya, tapi tetap juga akan ada. Jadi mungkin ada tips yang ingin dikongsikan di sini ataupun cara-cara yang strategik lah. Jadi mungkin ya Puan Hafizah boleh menerangkan apa yang akan dibahaskan pada hari ini mengenai dengan perbelanjaan bocor ini, silakan. Okey, jadi perbelanjaan bocoran ini terjadi sebab gaji ketani tidak cukup. Untuk perbelanjaan ketani, pasal ketani indah dipantau atau indah terkawal, walaupun ada list satu kan yang tadi yang disebutkan. And then boleh menyebabkan ketani berhutang sana sini. So imagine kalau perbelanjaan bocoran ini berlaku setiap bulan. So ketani tidak terbayar lagi hutang-hutang yang terdahuluannya, ia boleh memakan ketani di masa jangka yang panjang lah. Ya, jadi rasanya perbelanjaan bocoran ini bukan satu perkara baru. Jadi saya rasa semua orang mengalami situasi tersebut. Jadi apa yang boleh menyebabkan berlakunya perbelanjaan ketani bocoran ini? Puan, silakan. Okay. Salah satunya adalah pembelian besar macam peti sejuk, mesin basuh, stov dan lain-lain. Yang kedua, yang ini selalulah diskaun di supermarket ataupun laman sosial. Macam kalau ketani boreng apa, macam ketani ni orang scroll-scroll melihat. So ini macam mendorong ketani untuk membeli. Sebab ia di tangan-tangan kan. Kali macam kalau especially gadget-gadget yang baru, sama makanan yang anulah makanan, tapi biasanya ini makan di luar. Itulah. Jadi antaranya lah yang selalunya menyebabkan perbelanjaan ketani bocoran ni mengenai dengan pembelian besar, adanya diskaun. Okey, misal katalah diskaun ni, macam mana petani ni indahkan orang ketani terpengaruh dengan diskaun yang ada ni? Kalau Puan sendirilah untuk mengelaknya. Okey. So untuk mengelak semua itulah yang saya sebutkan lah, teruskan saja orang. So macam pembelian besar itu biasanya ketani bali kalau rusak apa. Okey, salah satunya sebelum ketani membuat pembelian itu, patutnya ketani boleh cuba selamatkannya orang. Perbaiki, bertanya orang memperbaiki barang yang rusak ini. Harganya lebih murah daripada membeli baru. Tapi kalau harganya tu macam untuk memperbaiki lebih nyorang murah lagi kalau membeli, of course lah ketani membeli lah. Tapi kalau anak tu cuba selamatkanlah nyorang. Kali yang kedua yang tadi atau sebut pasal diskaun atau okey, ani dalam niat ketani mau jimatkan duit nyorang. So macam mana kan anak tu adalah pasal biasanya ketani beli diskonannya barang yang nanti aku berguna. Biasanya nanti berguna ninya. So that's why ia mau membalinya since ani jimat baru tah dibalinya. Atau yang menyebabkan perbelanjaan ketani bocor. Tapi kalau sekiranya macam diskaun nanti on barang yang ketani perlukan, macam barang harian apa tu, atau memang ketani gunakan atau okey. Tapi jangan beli berlebihan. Kalau diskaun jangan beli berlebihan lah. And then yang ketiga adalah gadget. Ketani mau macam orang mengikut trend apa ataupun barang viral macam biasanya lah kalau ketani macam untuk mempermudahkan hidup ketani macam orang chopper apa yang kan sekarang ini kan kreatif kan orang membuat untuk menyenangkan hidup. Ketani macam benar kata working kata ketani balikan, so ketani ikut trendnya tu atau yang boleh ndak sadar duit itu keluar. And then yang ketiga makanan itu biasanya pasal ada tempat baru and then mahal. Tani agak setiap bulan macam dalam sebulan itu ketani indah limitkan 2, 3, 4, 5 kali. Macam sama kawan lainnya sama anak tu. So ketani indah ada limit lah dari sana. Atau yang boleh menyebabkan ia ketani punya apa tu orang perbelanjaan ni bocor lah. Macam pikir dompet bocor.
susah je tu. Oh. Jadi kalau memang betul lah, gadget masa ni selalunya up to date lah. Dan lagi aksesoriesnya, jadi mudah terpengaruh. Apatah lagi bab makan. Restoran-restoran pun macam-macam terbuka dengan konsep-konsep permakanan. Kadang-kadang yang antarabangsa lah. Okey, tadi dah sampai ke negara tu, tadi makan di sini. Okey lah. Minggu ni tadi sini je, minggu depan tadi. Atau baik lagi tu seminggu-seminggu. Kalau nya setiap hari, paling kepala. Atau bukan lagi bocor tu. Itulah yang mengenai dengan bocor perbelanjaan ini. Rasa-rasanya kalau kita melihat perbelanjaan bocor ini pada bulan Disember ya, dengan adanya Brunei Celebration Sales ni, dan juga ni akan datang ni rasanya kalau kita ni melangkah ke bulan Syawal, rasanya ketika ini sudah pun orang berjual kuih muih, kain jual dengan harga yang sale. Ini yang kadang-kadang membuat kita ni membali, apatah lagi ianya senang dapati di hujung jari. Booking sis, book sis. Itu kadang-kadang menyebabkan perbelanjaan ni bocor sebenarnya ya. Ya, macam kalau especially kan boleh booking bayar ujung bulan. Kita ni belum lagi merasa gaji, sudah kata ni okey aku bookingan ni. Tapi anda sadar apa yang kali sudah tu sisnya apa tu kita bookingan ni kan dah ada cukup duitku. Itulah bahayanya. So kalau boleh lah, kalau macam kan mengawal benda macam itu tu, setiap kali kita ni book, kita ni tulis berapa harganya. Kalau boleh kalau ini pun jangan buat macam aku bayar masa ujung bulan. Apa yang ada tu sekarang ni, kalau nda dapat macam dah cukup duitku, nda tak dapat. Kita ni balik. Jangan dipaksa lah. Yes. Sekarang jadi minus. Itulah ya. Fenomena masa ni, saya rasa memang banyak di antara ketani. Ketani. Jadi di sini ya, bagaimana untuk ketani mengelakkan perbelanjaan ini sebenarnya? Okay. So ada formula benarnya. Selalu saya sebut je lah. So setiap saja menerima gaji, ketani tolak dulu semua bil-bil air, bil telefon, bil yang kira untuk memudahkan ketani punya nato, and then pinjaman kereta, pinjaman rumah, apa saja yang pinjaman ketani buat dengan bank, and then yang paling important simpanan. Pasal yang ini simpanan, apa saja simpanan lah. Orang macam ada yang simpanan untuk orang emergency, simpanan untuk masa jangka pendek, panjang, atau in the middle lah. Dan sudah ketani simpan semua ni, baru tak selebihnya ketani membeli barang harian ni. Barang harian, makan luar ataupun macam yang tadi lah, macam small things atau pasal ketani tahu sudah ketani ada simpanan kan. Tapi jangan jua sebab macam ni cukup duitku, diambil semua simpanan itu, indah menjadi simpanan kan tu. Kalau macam itu, pasal simpanan ini mesti ketani simpan macam anda dikeluarkan pasal tahu ia punya sudah ketani orang bahagikan apa fungsi-fungsinya kan. Jadi jangan dikacau lah macam tu. Pasal kalau ketani kacaunya minggu depan aku top up, tapi sama je aku keluarkan. Jadi ndak ada simpanan jadinya kan. So dari sana macam mana lah, pasal orang macam mana aku kan spend guilt free orang lepas ku buat semua simpanan apa ni ataupun pinjaman bil apa tu. So dari sanalah and then yang penting macam tu sebut list tetap ada sama mesti disiplin lah dengan list satu. Benarnya. Walaupun macam kalau ketani membeli barang-barang macam ini murah apa tu mungkin kalau ketani kan mau macam untuk bulan depannya, ketani jangan beli 3 ke 4, macam maybe beli 2 saja, beli 1 extra macam tu. Pasal no matter what, setiap bulan will ada diskon ni. Macam 1-1, 2-2, 3-3 jadi orang kanan. Buy 2 free 1. Yes, and then macam mana upcoming macam Miraj, and then kebangsaan apa confirm ada orang ada diskaun tu, ndakan lari lah tiap-tiap bulan memang ada. Memang menarik kan tu, tapi kalau ketani punya duit time tu ndak mencukupi, jangan tadi buksis. Ya itulah ya. Jadi yang penting adalah untuk kita ni lebih mengutamakan apa keperluan daripada kemahuan kita ni ya. Dan yang penting adalah untuk kita ni terus berdisiplin ya, dan juga
Untuk ni perlu ada matlamat lah yang sebetulnya ya. Ya, Matlamat. mesti ada matlamat lah. Sebab tu macam kalau simpanan sekiranya lah yang biasanya saya lihat lah macam simpanan untuk anak-anak kan. Nah kan ketani kan macam okey, ne cukup bulan ni ketani ambil simpanan anak ni macam tu. Kan kali kan mengkali 2 bulan depan payah. So sebab itu macam ketani mesti macam sudah ketani simpan, ketani tahu pasal anunya dan jangan dikacau. So apa saja yang remaining selepas ku buat simpananku sama pinjaman apa tu, itu saja yang aku boleh nyorang belanjakan lah. Itu tah budgetku tu at the end. Nyorang. Aha. Jadi bukan senang sebenarnya untuk ketani mendisiplinkan diri dalam pengurusan keuangan ini. Seringkali ketani juga kongsikan bagaimana tipsnya dan sebagainya. Jadi tetap ianya akan berlaku. Kadang-kadang seperti yang Intan katakan adakah ianya keperluan ataupun kemahuan. Jadi kalau keperluan yang memang rutin ketani lah, yang memang ketani senaraikan dan yang sentiasa ketani disiplinkan. Tapi yang kemahuan ini untuk mendidik, untuk mengelak daripada kemahuan kita, sedangkan duitnya orang tani abal-abal saya duit tani. Jadi adakah sebenarnya cara untuk mereka yang macam kan berjumpa kepada pakar keuangan dan sebagainya. Kami sebenarnya boleh dihubungi ke ada email address je lah ask.fpab@outlook.com ataupun laman social media kami di Facebook FPAB ataupun Instagram FPAB_BN. So sana kalau macam ada kan bertanya apa pasal benda lain ke apa pun boleh reach out. And then sana pun ada tersedia senarai siapa yang diiktirafkan oleh authority lah untuk memberi sebarang perancangan mengenai kewangan lah. Ya, Alhamdulillah ya. Jadi itu mengenai dengan hari ini, tajuk pada hari ini iaitu perbelanjaan bocor. Jadi perlunya kita ni mendisiplinkan diri dan juga tetap fokusnya untuk mengutamakan yang mana keperluan dan juga kemahuannya dalam kita ni berbelanja. Jadi telah pun dikongsikan tadi mengenai dengan cara dan juga apa yang boleh menyebabkan perbelanjaan kita ni bocor ini. Jadi Puan biasanya kan kalau orang yang selalu membelanja bocor ni biasanya kan ada gelar boros bah. Kesian lah, benar bilang tu. Tapi pasal macam mungkin nada tempatnya kan beradu. Kalau anda tu pun macam kadang-kadang orang kawan ni meracun je macam pasal diorang punya macam lawa. Terpengaruh macam terpengaruh. So macam macam bisa ada diskaun lagi. Macam keinginan tu ada atau kemahuan kan. Kemahuan kali tapi duitnya macam mana duit untuk bulan itu habis sudahnya. Apalahnya aku kan gaji Josun ni kan. Aku saja. So terkacau tiak. Bulan-bulan dapat punya orang budget expenses perbelanjaan itu macam benarnya kita ni menarik perbelanjaan daripada bulan-bulan kemudiannya waktu kalau kita ni buat macam itulah. Jadi tambahan lagi ni kita ni sudah berada di bulan Rejab, lepas itu Syakban, kemudian bulan Ramadan. Bila menyebut saya bulan Ramadan pastinya kita ni kan ke bulan Syawal. Banyak promosi, banyak selain daripada promosi ada lagi katanya aku mau baju macam ni, macam-macam lah. Ya kalau bajuku macam ni, kasutku mesti macam ni, handbag mesti sama warna, yang mesti matching. Jadi macam mana sebenarnya tu kalau ketanikan mengelak perkara sedemikian seperti yang dikatakan tadi kan, memangnya teracun sebab ada rakan-rakannya. Tapi kalau macam itu kemahuan sendiri, sedangkan duit simpanan itu sudah berkurangan. Jadi bagaimana cara untuk menilai? Bukan dah boleh. Tapi macam kiranya ketani delay lah orang. Ketani lambatkan kemahuan ketani itu. Macam aku mau ni masih diskaun ani harganya. Ketani tulis harga yang diskaun ni. Mungkin ketani bali nanti will get the same price ataupun lagi rendah daripada itu kan. So ketani save ke atu ni orang. So itu salah satunya. Dan malam kan ada itu yang selalu saya sebut malam kan 2 malam semalam macam kalau masih lagi pikir-pikir kalau merancang lah kalau indah cukup lah orang macam tu. So itu salah satulah yang itu sama macam ingatlah ketani punya budget itu. That's why macam duit itu macam kadang-kadang kan belum ada potongan untuk pinjaman apa. Ketani terpakai dari sana tu kan. So sebab itu selalu disarankan kalau boleh ada different account
sama ada different bank ke apakah. Terpulanglah kepada para penonton macam mana diorang mau buat. Pasal kalau anda tu ketani terpakai untuk tolak pinjaman apa tu, ketani dapat diskaun kan. So dari sana macam merancang tu benar-benar important lah hanya orang. Bukan dia boleh. Boleh sebenarnya. Boleh. Tapi, Lambatkan, malamkan. Lepas satu agak lagi nanti dah duitku tinggal cuma ni tapi harganya cuma ni. Lepas sampailah ke tani ngale, dia payah tak? Dia payah tak. Ya. Jadi itulah ya perlu kita ni merancang kewangan kita dengan sebaik mungkin kerana kalau kita tak ni merancang kita ni akan terus boros lah ya terus Pak. Setiap bulan tu depan dia cukup belanjaan kita ni. Jadi perlu kita ni merancang kewangan kita dengan cara yang baik ya kerana pastinya juga dalam perbelanjaan ini perlu kita ni ada menyimpan ya untuk simpanan, emergency use dan juga sebagainya. Jadi perlu kita ni memikirkan untuk kegunaan masa hadapan ya. Ya. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Puan Hafizah ya kerana sudi untuk memberikan tips dan juga penjelasan dengan segmen kewangan kita pada hari ini iaitu perbelanjaan bocor. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Sama-sama.